Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland.gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmik makilingassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kundeportalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap, uterut ikiussavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Ilumut. Arsartorpassuit imaattoq. Apagiarnera. Pinja. Naammassippat tamaani. Ja, ja. Peanera annaamanga. Aamaliinni oqarami. Tassa attortittaartilaani. Ala, 5 minutsinnguit oqanngitsuunnga. Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland .gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Hejja. Kimut sianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpaanut Nukissiorfimmut akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kuniputaalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap, hotelitut ikiussavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Ja, tassa massakkut Qaqortoq arsaatarfiani toqqaannartumik aallakaatitsinerput kingulleq naammassiniarsarissallugu aallarteqqippugut. Tassa ajugaaniutivinnermi ukiaq manna angutit inersimasut pissartanngorniunneranni isikkamik arsarnermi ajugaaniutivinneq ingerlapparput immikkoortut siuliat naammassimmat B-67 pingaseraarluni siuaqqavoq, G-44-lu suli isertitaqanngitsoq. Pissanganassaarlu uani immikkoortup aappaani unillatsiarnermi qanoq oqaloqatigiissigineqarsimasut atorluarneqarsinnaatigissanersut. Tassa taktikki uani ersarissukuluumik atorneqarpoq, aamma B-67 aana takeqqereerparput, tassa G-44-mi arsamik tigummiartut orninneqarput, tikipallanneqakuloortarput uani. Taamaasillugit periarfissarsiornerat annikillisapallattarlugu. Aammalu arsaq sukkangaatsiartorujussuarmik tassa tigeqqittarlugu. Kisianni uani G-44 soorluuna sukataarnerulaalersimasoq siumut siukkartik. Niels Erik Eriksen arpatassippaa. Kisianni taanna suli pinngitsoq uani arsaaffiup qeqqani takunngitsuukatsinnik pisoqarsimavoq tassa. Takusinnaasarput malillugu Ari Hermanip G-44-mi arsartoq tunuaninngaanniit apungaatsiarpaa, tassa soorluuna Søren Christiansen uppisingaatsiarlugu, taamaammat dommerip ungasinngisaani inissisimalluni isigilluaramiuk siggariarluni mianersoqqussummik Ari Hermann tunivaa B-67-ermioq. Aajunalu G-44 saassussarfimmi talerpiata tungaanut periarfissarsingajaavikkaluarpoq. Kisianni Carsten Møller Anderseniaasi piareeqqavoq. Arsarlu anisillugu. Hjørne. Tassa G-44. Muminnerani paasivarput, Minorullu indkast. G-44-mi arsartut kinguarsimasuini aqutsisuulluarsimasut unamminerni siuliini. Mikkel Kvist Willemsen tassa aallareersimagami ullumi. Unammersuarnermi uani ajugaaniutivinnermi arsaqataanngitsoornera taamaasilluta tassa paasivarput. Tassa aqutsilluartukuluusaraluarami kinguarsimasoq qeqqani unamminerit siuliini ingerlanneqartuni. Taamaammat tupinnanngitsumik G-44 kinguarsimasuisa tamanna aamma soorunami malugisimaalaarpasikkamikki. 45 minutsit imaluunniit 42 minutsit sinnilaarlugit tassa piffissaqarput. Målimiittuat Peter Berthelsen siumooruseq B-67-ermiut siulliuffigigaluaraat. Aana Aqqa Lyngip. Qanooriagaa iluatsinngilaarlugu. Målmandi siuartoq. Samanngangaatsiarsuaq. Nikolaj Nielsen, aappassaa. Aappassaa isertitsivoq. B-67 sisamaatillugu. G-44 suli isertitaqanngitsoq. Tassa uani takuarput. Målimiittuusoq Peter Berthelsen siuangaatsiaqqasoq. G-44-miut arsaq annaagamikku B-67-ermiullu arsaq tiguamikku periarfissartik misissupallassimavaat, takipallassimavaat taavalu aamma ingerlatiinnaavik isertillugu. Nikolaj Nielsenip målimiittuusoq qulaallugu iserteriakkani iluatsillugu isertippaa. Mika Davidsenip René Eriksen Petersenimut, Mika Davidsenimut utertillugu tassa uani takuarput aamma ersarissukuluuvoq tassa B-67-ip arsamik tigumminninnerminni inissaq atorluarlugu assut inissittaqattaarput. Paatooqatigiilaarneq qanormi G-44 atorluariassavaa kisianni tassa B-67 tigeqqereerpaa. Qeqqani arsamik aqutsilluartukuluupput. Ari Hermannip Nikolaj Nielsen arpatasseriaraluarpaa kisianni G-44-miut siulliuffigivaat. Sinaanut. Arpatasseriartoq torrallaavillugu aana Aputsiaq Andersen. Kisianni Carsten Møller Andersen assut kinguarsimasuni B-67-imi arsarluarpoq. Siulleeriarluartarluni aamma assut. Taamaappoq. Tassa sukkasoorujussuugamik uku B-67-imi arsartut qeqqani. Nummer 47, René Eriksen Petersen aamma Niklas Thorleifsen aammalu Ari Hermann. Taavalu sinaani Søren Kreutzmann aamma aallaritaartarluni. Tassa taamaavippoq. Malunnavissumik. Tassa uanga isiginnittaasinni isimmannilu. René Eriksen Petersen aamma Søren Kreutzmann aallariartarneri assigiittarput ilummut. Sukkasoorujussuarmik ilummut aallariartarput. Taakku Lukas Svendsen, G-44-mi periarfissarsiorpoq. Kisianni Patrick Frederiksenip arsaq anisikkamiuk. Luka Aapia Brobergip kingumut. Ingerlateqqaarpaat Peter Berthelsenimut. Tassa arsaq tigumminerulaarlugu. Arsarnermut tigusisarternerusinnaanissartik G-44-miit atorluartariaqarpaat uani. Kisianni Aqqa Lynge iluatsinngilaq. Tuneriarneqaraluarpoq iluatsinngitsuulaarpaat arsaq anivoq. Indkast. Mika Davidsenip. Niklas Thorleifsenimut. Tassa uani B-67. Arsamik passiivillutik sikkarimik ingerlatsipput. Aquttuat, aquttuulluartaqiseq Patrick Frederiksen aammalu kinguarsimasuni assut kinguarsimalluartartoq Carsten M. Andersen. Niklas Thorleifsenip qeqqanut. Morten Fleischer. Aaka eqqissiivillutik aajuku arsamik ingerlatserusaarput B-67-ermiut G-44-mi. Kisianni G-44-mi arsaq tigeriataariarlugu aajuna nummer 6. Periarfissarsiorpoq, målimiittuusoq kisanngorukkaluarpaa kisianni B-67-imi kinguarsimasut tassa takuarput kingumunaasiit inissipallaqqipput. Periarfissiissutigineqartoq taamaasillugu iluatsitsinngitsoorlugu. Angutitaq Broberg tassa målmandimik kisanngorussikkaluarpoq. B-67 nalutissaaq aana piareeqqavoq. Mika Davidsen. Qutsiakkut qeqqanoorneqartoq G-44-mi siulliuffigigaluarpaat. B-67-ermiullu anisippaat taakku. Aqqa Lynge. Isertippaa qeqqanut. Knud Terry Isaksen målimiittuminnut. Ilasiannguaq Martinsenip siumut arpatassiissutaa. Ai. Målmand. Iluatsinneqarsinnaangajaavikkaluarpoq kisianni tassa B-67-ermiut imminnut tapersersoqatigiilluartukuluupput. Avammut. Arsaq avammut aniseqqinneqarpoq. G-44 aana sinaani nalutsivoq. Aqqa Lynge. Kingumut. Ilasiannguaq Martinsenip illuatungaanut nooriagaa kisianni B-67-ermiut siulliuffigivaa Ari Hermannip. Sukkasuukuluumik. Maleriaraluarpaa illuatungaanut arpatasseeqqipput aajuna Niels Erik Eriksenip. Qanormita iluatsinngilaat. B-67-ermiut tigoreerikkatappaat. G-44 nalutsilluni aallartitsivoq. Aputsiaq Andersen qanormita. Aap. Kisianni arsaartippoq. B-67 arsartumik akornanni arsaq eqqissivillutik aana ingerlappaat. Patrick Frederiksen. Frederikseninngaanniit. Talerpiata tungaani sinaatigut. Ari Hermannip. Niiteriga iluatsinneqanngilaq. Niels Erik Eriksenip arpatassiivoq. Kisianni. Utsingaatsiartumik tassa offsidersimavoq. Tassa Nuka Apia Broop aanaamik. Nummer 6. Angutitaq Brobergiuna. Periarfissarsingajavikkaluarpoq. Aqqalu Heilmann arsarnerni siuliini qeqqani peqataalluartukuluusartoq uani malinnaammat aamma nuisannginnerilaartoq. Søren Grossmann. René Eriksen Petersenilu suleqatigiittarneq malillugu ingerlagaluartoq qeqqanoraluarpaa Nikolaj Nielsenilli angumerinngitsuulaarpaa. Søren Grossmann. René Eriksen Petersenip Søren Grossmannimut. Tassa uani Suulut qaangeraariallaqqitsigisoq qanoq takuarput aamma. Jaa. Iserteriagaluaq mål napasua eqqorami. Målspark G-44-mut. Kunuuteeraq Isaksen maannamut G-44-mi kinguarsimasunik aqutsisuusoq. Tassa. G-44-mi assut iluatsitsinerluttaqattaalaarput. Soorlu una upperinerulaassagaluaraat uani. Ataaseqartuugunik immaqa qiimmannerussagaluarlutik. Taamaappoq. 56 minut sinnilaarlugit ingerlareersugut suli tassa B-67 sisamaqaqqalluni siuaqqavoq. G-44 suli isertitaqanngitsoq. Illuatungaani B-67 tassa uani qissiivillutik arsamik ingerlatsisarput kinguaniit qeqqanut avataanut inissaqarluartunut. Ajukkua ila. Ja, avataatungaanut Søren Grossmann tunineqaqqippoq qanormia. Assut arsalerillaqqikkami. Ai. Salloqittariarluni. Isertitseriaraluarpoq talerpimminit kisianni målimiittuusup arsaq tinngivigalugu annaallugu anisikkamiuk. Peter Berthelsenip annaallualaavillugu. Hjørne. B-67-imut. Aallartereerpaat. Søren Grossmannip Søren Grossmannip. Aajuna. Aamma isertippaat. B-67 tallimassaa. Tassa Carsten Møller Andersen periarfissinneqarami niaqummillugu arsaq isertippaa. Uani B-67 tallimaraaqalerpoq. G-44 suli isertitaqanngitsoq. G-44-mi tassa qiimassaqqilaartariaqarput. Aamma paarlaaniarsarilerput aajuna isissooq Nukannguaq Lukkasseni arsarnera siuliini aamma takutitsilluartaqisoq anilerporlu aana Lukas Svendsen. 5. Qanormita 0. Sunniuteqassava taanna Nukannguaq Lukassenip isernera. Knud Isaksen. Taanaqami arpatassiissutaa Nukannguaq Lukassenip. Taakku saamiata tungaani iluatsingajakkaluarpaa kisianni Patrick Frederiksen pisarnermisut inissisimalluarpoq. Carsten Møller Andersen avammut. Aajuna G-44 tigoqqippaa. Nuka Apia Brobergip Nukannguaq Lukasseni. Tassa assut Nukannguaq isertaani una kingulleq. Sukataarluni piumassuseqarpasillunilu iserpoq. Ilani kalinniarsarigaluarpai. Atagumi neriunniarta suli minutserpassuupput, 59 minutsit ingerlareerpugut. Taakku Aqqalu Heilmann, aap, naamik, nummer 9, Søren Christiansen. Niels Erik Eriksen. Arini Eriksen Petersen. Kisianni uterteqqippaa Søren Kreutzmannimut. Pakaaniarsarigaluartut G-44. Agusta Brobergip Aqqalu Heilmannimut qeqqani aquttorisartakkaminnut avataata tungaanut Knud Erik Isaksen. Nuka Apia Broberg siumut arpatasseriaraluarpoq iluatsinnaguli. B-67. Tassa uani oqarsinnaavugut tassa B-67 maannamut taktikkerisani iluatsilluavillugu ingerlakkaa. Tassa akeqqamik arsaq tigigaangassi tikipallattarpaat. Tikipallattarpaat. Aana siumut arpatasseriarput. Niels Erik Eriksen. Kisianni B-67-ermiut tassa målimiittuata tigeriarlugu. Siumut isimmiinnarnagu aallaqqaataaninngaanniit sanimut. Nalunngilaat siuaqqalluarlutik taava arsaq. Uteqqippoq, Brian Ingerlaterusaarpaat tassa taktikkertik malilluarlugu ingerlapput. Uteqattaartorusaarpaat målimik siornganni Carsten Møller Andersen. Pisariaqanngitsumik arsap annaanissaa pinaveersaarlugu B-67-ermiut arsamik ingerlatserusaarput aajuku. Søren Christiansen isertitseriaraluarpoq kisianni målimiittuusup Brian Rosing Kleistip arsaq tinngivigilluarlugu arsaq tigivaa. G-44 paarlaanialerpoq Hans Jørgen Muni Reimer. Isertinneqalerpoq kinamita anissava. Aajuna arsaq ingerlavoq. Spark. Paarlaaniaraluarput G-44 kisianni Tusartinnaalerunaramikku kina anillassanersoq. Qeqqanoorpaat qutsiakkut kisianni B-67-ermiut siulliuffigaat. B-67 siumuugaa Aqqa Lyngip iserteriaraluarpaa. Aajuku tusartinnaajulerput kiisami. Tassa Hans Jørgen Muni Reimer iserpoq. Anivorlu nummer 18. Aqqa Lynge. B-67 arsaq. Målimik siornatungaani aallarteqqippaa. Uteqattaartillugu målmandimut. Aamma Ari Hermann arpatasseriarneqarpoq. Munip torrallavillugu. Frispark. Angutitaq Broberg. Mika Davidsenip uppitikkamiuk. Pisinneqarami. Frispark. Iluatsikkuminaatsippaat G-44 arsartuusa akunnerminni. Kisianni massakkut Carsten Møller Anderseniminngaanniit siumut arpatassiisoqarpoq illuatungaani. Tassami nummer 10, Ari Hermann. Aamma B-67-ip ilummut naluttussanngorpaa, G-44-miut arsartuusa taata anisikkamiuk. Aajuku uteqattaartippaat. Ari Hermann. Måleriaraluarpoq kisianni målit uniulaarlugit. G-44. Massakkut målsparkissaaq. Tassa 64, 65 minutsinnguliipput. Unamminerup ingerlanerani. Anden halvlegimiippugut. Aana Nukannguaq Lukassen. Tassa ingerlateqqikkaluarpaat kisianni arsaq anivoq tassa malinnarpoq G-44-miut uani arsarnerminnik iluatsitsinngitsuulaaqattaratta assut. Unamminermi siuliani naleqqiullugu. Tassa taamaappoq. Aamma tassa B-67-ermiut taktikkertaanni iluatsikkamikku arsamik tigusigaangata apupallattaramik aamma tunisassaat ilanngullugit tikillugit taamatut presserlugit. Taajuna Haasuulu. Ala. Qeqqanu-. Qeqqanungarsuulu. Taajuna Hans Jørgen Muni. Siumut arpatasseriarpoq. Niels Erik Eriksenip. Carsten Møller Andersen. Taavalu Carsten uteqqippoq. Niklas Thorleifsenip. René Eriksen. Petersenip. Petersen. Hans Jørgen Muni. Aamma. Aqqalu Heilmann. Ullumikkut malunnanngingajavippoq Aqqalu Heilmannip peqataaneraa ila. Aap. Ilasiannguaq Martinsen. Unamminermi siullermi naleqqiullugu. Taamaappoq. Tassa aamma tupinnanngitsumik unamminerit sakkortoorujussuit ullut ingerlatiinnaavillugit maannakkut arfinilissaat ingerlakkamikku. Tassa tupinnanngilaq ilaatigut immaqa anniaateqalaartillu. Ilaatigut immaqa aamma qasinerat tupigineqarsinnaanngilaq. Uani aamma takussutissaq ilagigamikku ila B-67-ermiut arsartutik uku amerlanerpaarpaartaat unamminerit kingulliit marluk ingerlaneranni qasuersaartippaat. Suu. Tassa taanna aamma sungiusaasutut silatusaarneq tassa B-67-ermiut atorluarlugu. Arsartutik uani finalemi pitsaasorujussuarmik inissisimatikkamikku. Taamaappoq. Patrick. Nikolaj Nielsen. Ari Hermann. G-44 tiguluarpaa kisianni aamma arsaarteqqipput. Aakka. René Eriksen Petersenip qeqqanooriagaa Aputi Andersenimut. Avataatungaanut Angutitaq Broberg. Illuatungaanut nooriarpaa. Nukannguaq Lukassen taaka ingerlatsivoq. Nuka Apia Broberg. Siumut arpatassiisoqarpoq iluatsippaallu tamatumuunakkut. Tassa Aamma kisianni måleriarunaraluarluni. Angutitaq Broberg isertitseriaraluarpoq iluatsippiarnagu taaka Nukannguaq Broberg. Nukannguaq Lukassen ilummut ingerlavoq. Kisianni. B-67-ermiinillu akimmisinneqartaqattaarpoq tassa. Nukannguaq Lukassenip isernera uani malinnaataalaavissoq taakani. Joo. Qiiallatsitserpasippassuk. Arsaq anivoq. Indkast. Ja, målsparkilerput uani. Arriitsunnaq B-67 ingerlalerpoq massakkut. Eqqissiviillutik. Tassa taanna tupigisassaanngilaq tassa. 5-0-imi siuaqqapput aamma. Arsaq ingerlaterusaarlugu taamatut tigummiginik ilisimagunarpaat taama akeqqamik periarfissarsiorneq killilersorluarsinnaallugu. Aana, G-44, arpatasseriarpoq. Kisianni Mika Davidsen. Taramikku tassa Angutitaq Broberg. Kisianni iserteriaraluarpoq. Brian Rosingip akorpaa. Ilinnilu suaartarlugit. Aap, tassa Niels Erik Eriksen. Unamminerni siuliini assukulukuluup siukkaalluarluni, ulorianarluni, sukkalluni takitilluarsimasoq uani. B-67-ermiini paarineqarluarami. Periarfisseqarluaqaaq. Periarfissinneqanngitsuutaqattaarpoq Søren Kreutzmann. Sukkaqigami. Ala. Periarfissarsingajakkaluarpoq. Kingumukanneq Peter Berthelsenimut. Aana. Angutitaq Broberg. Aamma iluatsinngikkaat. Aat, takuat periarfissinneqariataarput. Angutitaq Broberg. Talerpiata tungaani ilummukajaaq ingerlatsivoq. Niels Erik Eriksenip qeqqanuugaa. Suli G-44 Nukannguaq Lukassenertaata. Torrallavillugu ilummut ingerlappaa qeqqanuugaalu Angutitaq Brobergip iserteriaraluarpaa inisseriavissorlugu. Brian Rosingip piareeqqavoq akorlugu aana arsaq. Tigummivaa. Tassa Nukannguaq Lukassen taakani inissinneqartoq iserluni assut taakani qiiallatsitserpasippoq. Aana Søren Kreutzmann qanoq aamma sukkatigisaq takusinnaavarput. Tassa G-44-miit marluk qaangeriarlugit. Ilumut aallariartoq. Arsaq isimmitaa G-44-miit avammut anisikkamikku. Tassa 71 minutsit pilluteqqavagut massakkut. Hjørne. Qutsiakkut målimiittuusup. Aana René Eriksen Petersenip iserteriaraluarpaa kisianni akimmisinneqarami. Kisianni B-67 suli tigummivaa. Tuniorallugu. Aamma niaqormitassigaluarpoq. Nikolaj Nielsen. Sakkortungaatsiartumik isertitseriaraluarpoq målillu qulaallugit. Nukannguaq Lukassen taakani Ingerlallualaavittarpoq, kisianni aajuna Ari Hermannimit unitsinneqarpoq, John Ludvig Brobergip René Eriksen Petersen. Søren Grossmann. René Eriksen Petersen. John Ludvig Broberg. Ala. Søren Grossmann tunigaluarpaa, iluatsingajappaat, Aputsiaq Andersen. Qeqqani ingerlatsivoq. Qanormita. Taakku sinaani aamma Angutitaq Broberg piareertat qutsiartukkut. Poul Niitus siuaqqalaarnera iluatseriaraluarpaa kisianni. Brian Rosingip angumerivaa. Arsaq angumerivaa. Aamma arriitsunnagu aajukkua ingerlapput. Tassa B-67 5-0-imik siuaqqavoq. Aanalu målmandia Brian Rosing. Siumut. Patrick Frederiksen. Frederiksen. Aquttuat. Ari Hermann. Tassa 74 minutsingajaat unammineq ingerlareerpoq. Arpatasseriarpoq. Qanormita Ari Hermann. Kunuuteq Isaksenillu aamma anisitaa aajuku B-67 paarlaalerpoq. Aajuku marlunnik arsartuminnut paarlaalerpoq. John Ludvig Broberg aamma Morten Fleischer aniartorput. Inuusuttunnguit marluk isertussaagunarput. Nummer 18. Tassa Nicky Petersen. Aamma nummer 11, Henrik Kleist. Tassa unamminerit siuliini aamma takutitsillualaavissortaqattaartut. Iserput tassa B-67 arsartugissaaqigami aamma taartissamaatigissaarluni. 75 minutsinngulersut. Aamma oqartarnerattut truppia assut silikkami arsartugissaarami. Aamma unamminermi siullermi taakkua unammimmata G-44 ajugaavoq maannakkullu. Oqartarnitsitut akiniupigaara, aat. Tassa taamaasimarpasippoq B-67-imut. 5-0. Qangangaatsiarsuanngorsimannguatsiarpoq taamatut ajugaaniutisivinnermi isertitatigut nikinganeq malunnavissoq maannamut angugamikku. Tassa Nikolaj Nielsen uani aamma arsarluartukuluuvoq B-67-imi siuani. Tassa G-44 aamma isertitsilaassagaluarpoq, qiiallatsitaasinnaasumik arsartunut. Aamma immaqa isiginnaartunut. Tassa. Nipaarutaassangajavikkamik G-44 illersuisui ila. Tusarsaagaluaramik unammineq aallarteqqaarnerani. Ataasiakkaannguamik suli nipaa tusarsaapput. Aap, tassa B-67 tigeqqeriikatappaa Niklas Thorleifsen. Ari Hermann. Tassa tungujortut eqqissivillutik aajukua arsamik Henrik Kleist. Qanormita Niels Erik Eriksenip. Tassa B-67 siullertut kingumut. Carsten Erik, Carsten M. Andersen. René Eriksen Petersen. Nicky Petersen, nummer 11. Taava nummer 21. Niklas Thorleifsen. Nicky Petersen. Nukannguaq Lukassen. Nuka Apia Broberg qeqqanut Aqqalu Heilmann. Avataatungaanut Hans Jørgen Muni Reimer. Periarfissarsiorpoq qeqqanoorunissaminut. Kingumukanneq qeqqanut. Aqqalu Heilmann. Arpatasseriarpoq torrallaavillugu. Kisianni uani målmandi B-67 torrallavillugu utaqqititseriarpoq aamma iluatsillugu. Taamaasillutik B-67 frisparkissaaq, offside. 78 minut. Maannakkut tikiliivippagut. Suli isertitatigut nikaqqittoqanngilaq. 5-0. Hans Jørgen Muni Reimer. Juulumut. Mika Davidsen. Aqqalu Heilmann. Knud Isaksenip. Ilasiannguaq Martinsen. Tassa B-67 tikeqqareerpaa Søren Kreutzmann. Suulut. Nuttunneqarpoq. Frispark B-67-imut. Niklas Thorleifseniminngaanniit Søren Kreutzmann ilumut appakaakkaluarpoq kisianni arsaartipput. Angutitaq Broberg. Iluatsinngikkaat B-67-ip tikeqqareerpaa Nikolaj Nielsen. Kisianni G-44-miit tikeqqippaat. Arsaq anisinneqarpoq. Tassa arsartut ilaat taakku annerpasikkamik G-44 arsartuisa ilaat. Taamaammat piareerlutik. Anisippaat. Anisippaat sinaanut. B-67-ermiut unillatsiarnertut atorluarlugu aajuku imeriartorput. Aamma taamatut G-44-mi arsartut. Tassa 80 minutsit anguagut massakkut. Apeqqutaassaaq dommeri qanoq sivisutigisumik ilasissanersoq unillattaartarnerit aallaavigalugit. Taakku. Suli. Ilasiannguaq Martinseniugunarpoq. Nalavoq, nikuisippaammi. Nikuisippaat. Qanormita soorluuna aniniarpasittoq immaqa ataanaqami. Aarimmi paarlaassappunngooq G-44. G-44 arsartuisa ilaat Ilasiannguaq Martinsen. Taakku annerami. Anføreriugaluarami. Aajuna. Nikipput. Aqqalu Heilmann qeqqani aquttuat anførerinngorpoq, isilerporlu nummer 2. Aqqalunnguaq Abelsen. Iserpoq. Aqqalunnguaq Abelsen. Taakkalu sinaani Ilasiannguaq Martinsen. Anniangaatsiarpasikkami. Arsarfiup ungalui ajaperlugit paarlaassisarfiup tungaanut ingerlarusaalerpoq. Paarlatsissamaat issiaffiassartagaat tungaanut. Aamma aana piariilerpoq nummer 21. Kelvin Jessen, tassa unamminerni siuliini aamma arsarluartorujussuusartoq isertinneqalerpoq. Knud Isaksenip siumugaa tassa B-67 tikeqqareerpaa sinaanut. Mika Davidsen kingumut målimiittuminnut Brian Rosing. Rosing Kleist. Carsten Møller Andersen uterteqqillugu. Avammut Patrick Frederiksen. Quttuat. Ari Hermann. Knud Isaksenimit arsaarneqarpoq, kisianni suli B-67. Arsamik aqutsiarsaarneqarput. Tassa Aputsiaq Andersenip Angutitaq Brobergimut. Qanittukkut isertumut Aqqalunnguaq Abelsenimut. Aqqalu Heilmann. Aputsiaq Andersen. Aqqalunnguaq Abelsen qeqqanuugaa qanormita målimiittup Brian Rosing Kleistip ajornartorsiutiginagu tigivaa. Avammut Mika Davidsen. Aamma Suulut aana arpatassinneqarpoq. Kreutzmann inummut raluarpaa kisianni G-44-miut avammut ingerlaqqikkaa Suulut tigoqqippaa qeqqanoorlugu. Ei. Assa. Ala. René Eriksen Petersenip ala. Iluatsingajappaajaasi kisianni tassa hjørnissapput. Aamma paarlaaqqittoqalerpoq. Tassa. G-44. Arsarneq aallartimmalli maluginiarparput Niels Erik Eriksen. Tassa tusiatalluni arsarami ippassaanikkut annitallanikuuppasikkami. Taamaammat aamma uani arsarnermi ajoraluartumik tassa annertunerusumik periarfissanik atorluaanngitsoornera tassa immaqa aamma tassani aallaaveqarsimassooq ajoraluartumik. Nummer 21 iserpoq, G-44. Tassa Kelvin Jessen. Ulloq siuliini aamma måli saavanni pilikatsitsilaavissortartoq. Nukannguaq Lukassen isernermini tassa taakani sulilluarpoq, saneqqutaarilluartarpoq. Aamma sukkasoorujussuugami anginngikkaluarluni. Oj. Frispark. Tassa kisianni arsaq isigaasa akornanniippalukkami. Indkasterpami. Aamma. Uani kigaallatsinnerani takisatsitut indkast. Joo. Aajuna aamma B-67 paarlaalerpoq. Isilerpoq. Nummer 17. 17. Tassa Aiko Nielsen. Aniartorpoq marleraarluni isertitsimasoq Ari Hermann. Uani arsarnermi aamma takutitsilluaqisoq. Aiko Nielsen. Aamma B-67. B-67. Aa, G-44 aamma paarlaalerpoq. G-44. Isilerpoq. Nummer 44. 44. Norsaq Olrik. Inuusuttunnguaq aamma siunissami qularnanngitsumik tusallartaartagassarput tassa 16-inik ukiulik. Siornatigut angitaa aamma Ole. B-67 arsaq anisikkaa. Aa, taava Ole Olrik. Arsartuni aamma. Suut. Peqatigiilluartarnikuusarput. Siumoorpaa. Anuarpaa. G-44-mi Aqqalu Heilmann. Qeqqani tunniullugu isuanut. Kunuuteeraq Isaksen. Qanormita. Søren Christiansenip Aqqalu Heilmannimut. Aputsiaq Andersen. Taanna aalassarissorsuaq ilungersorpoq suli. G-44 Aqqalu Heilmann. Arsaq ingerlatsivoq. Sanimukanneq Søren Christiansen. Nuka Apia Broberg, Nukannguaq Lukassen. Ilumut ingerlavoq, avataatoraangat arpatassiivoq. Kelvin Jessen. Måleriaraluarpoq. Aa. Isertitseriaraluarpoq kisianni måli qulaallugit. Aamma G-44 paarlaaqqinniarpoq. Nummer 44 iserniarpoq. Aanalu aniartorpoq. Paarlatassaa. Norsaq Olrik. Iserpoq. Inuusuttunnguaq. Angutitaq. Angutitaq Broberg. Broberg anivoq. Tassa 87 minutsit Sinnerlugit unammineq ingerlareerpoq. Uneqattaatinneqarami apeqqutaavoq dommeri qanoq sivisutigisumik sivitsuussanersoq. Tassa B-67 tallimaraarluni siuaqqavoq. Eqqissiivillutik taamaammat arsamik ingerlatsipput, inissi atorluarlugu Aiko Nielsen. Ullut siuliini aamma taakani talerpiata tungaani arsarluartaqqissoq periarfissarsiorpoq. Aamma sukkaqigami arsalerillaqqillunilu. Iserteriagaagaluaq iluatsinneqanngilaq. Ni Søren Christiansen. Sakkortuallaamik Mika Davidsenimit uppisinneqarpoq aamma. Dommerip taanna isigilluaramiuk mianersoqqussummik Mika Davidsen tunineqarpoq. Frispark. Aqqalunnguaq Abelsen. Mika Davidsen mianersoqqussummik tunineqareersoq tassa 88, 89 minutsingajaat ingerlareerpoq. Aana. Tassa unammineq naammassippat aallakaatitsinerput ingerlateqqikkallassavarput tassa tassani medaljianik agguaanerit aammalu årets holdit saqqummiunneqarnerat malinnaaffigissagatsigu. Siumut arpatassiissutaa iluatsinneqanngitsuulaarpoq. Aajuku aamma isilerput B-67-imi unamminerit siuliini takutitsilluartarsimaqisut. Nicky Petersen, nummer 8, taavalu aamma Victor Filbert. Victor Filbert. Anivoq nummer 18. Tassa Nicky Petersen, kina aapparalugu, aana. Nikolaj Nielsen. Nå. Suli. Taamik suligooq. Angumerineqanngilaq paarlaanniarneq aappaa aamma. Paarlaanniaraluarami suli. B-67 ataatsimi suli paarlaanniarpoq. B-67 angumerilugu taakku arsamik ingerlatsivoq. Talerpiata tungaani René Eriksen Petersen, qeqqanut Nikolaj Nielsen. Niklas Thorleifsen tuniorappat. Henrik Kleist. Aana Søren Christiansen. Ingerlatsivoq. Qeqqanngeriarlugu qanormita avataatungaanut Nukannguaq Lukassen. Qaangeriaraluartoq Henrik Kleistip unitsippaa. Aiko Nielsen, arpatasseriassanerluni. Naamik, saneqquteriarlugu nammineq siumut aallarpoq. Søren Kreutzmann, sukkasoorujussuaq arpatassippaa. Aamma Ngajak. Søren Kreutzmannillu talerpimminik iserteriakkani iluatsinngitsuulaarpaa. B-67 paarlaaqqinniarpoq. Tassa. Sanitsinni Victor Filbert utaqqivoq. Aatsaannguaq paarlaanialeraluaramik angumerinnginnamikku. Anilerpoq Nikolaj Nielsen, uani arsarneq unamminermi uani. Aamma marloriarluni soorlu pingasuunngikkunik pingasoriarluni isertitsisoraara. Marluk. Marluk, aap. Joo. Ataasermaanami selvmål. Tassa B-67 massakkut tallimaaqqavoq suli. Unammisaa G-44 suli isertitinngitsut. 90 minutsit, minutsi ataaseq sinnerlugu qaangereerpagut. Apeqqutaassaaq minutsini marlunni ilaneqarsimasoq nalunaaqqavoq. Aqqalu Heilmann. Kisianni Nicky Petersenimit arsaarneqarpoq. Tassa. Niklas Thorleifsenip. Sekundialunnguit qaangiuppata una ajugaaniutivinneq naammassissaaq. Victor Filbert. Taakku talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Iluatsippaat René Eriksen Petersen. Tassa minutsit marluk qaangiummata dommeri aana. Dommeri unamminermi naammassivoq. B-67. B-67. Tallimaarluni. Tassa uani takusinnaasarput malillugu B-67 arsaaffiup-qeqqani nuannaarpoq. Tallimaarluni ajugaagami. G-44 isertitsinngitsoorluni. Ajorsartoq tassa B-67. Aajuna nuannaartorujussuupput soorunami. Taakku avataatungaani målimiittuusut marluk imminnut ilassilerput aamma. Tassa uani medaljianik agguaaneq ingerlanneqalerpoq aammalu soorunami ukiup holdii uani ilisaritinneqartussaassapput. Taakkulu pissarsiarineqareernikuupput aamma saqqummiunneqarpata taamaasillutik takutinneqarumaarput. Tassa malinnaarusaasuugut uani uku unammisut namminneq qujaffigeqatigeereerpata medaljiannattussat arsaaffiup qeqqani sianeqartussaassapput aamma taanna. Naammassippat årets holdi tassa ukiup holdii. Taamaasillutik aamma suaarutigineqassapput. Aamma qularnanngilaq immaqa pisarneq malillugu unammilluarnerpaamik arsallammammik toqqaaneq. Pissanganarpoq. Pissanganassaaq. Aajuku B-67-ermiut soorunami nuannaaqaat pissartanngoqqikkamik tassa siorna finalemi Nagdlunguamut ajorsarnikuusutik. Isertitseriaqattaarnerup kingorna. Massakkut pissartanngoqqinnertik soorunami nuannaarutigerpasippaat aamma taanna paasinarpoq. Aamma oqarsinnaagunarpugut uani finalemi B-67-ip taktikkiminik iluatsitsilluarnini. Aammalu imaluunniit atuilluarnermigut pissartanngornera tassani kusanavimmik angineqarpoq. Tassa taakkua holdit siullerpaamik unammimmata eqqaamavarput G-44 ajugaasaq. Kisianni tassani tamatuma kingornatigut B-67 misissorluarsimannguatsiarpaa sukkununa qanoruna iliorartut ajorsarfigigut. Uanilu tassa ajugaaniutivinnermi apeqquserneqarsinnaanngitsumik 5-0-imik ajugaallutik pissartanngorput. Tassa taamaappoq aamma soorluuna G-44-miut tamanna akueralugu. Tassa. Nuannaartorujussuupput aajukkua sølvinnakkamik. Aammalu nuannerpoq maani K-33 90-iliisoq ukiaq manna aamma pinnaqataasussaammat tassa bronzinnakkamik. Tassani unammilluariarlutik aamma bronzinnanniunnermi IT-79-imut ajugaagamik. Ja, taamaappoq. Aamma aqaarpalulerput. Aap. Unammeqatigiinneq taama naammassineqartarpoq ilaa. Aap. Aamma nuannersaqatigiinneruvoq. Tassa tamanna. Taama. Kisianni inuusuttut piukkunnaatilissuit inuusuttuaqqat. Assa, unammersuarnermi uani ikigisassaanngitsut naammattoorpagut isiginnaarlugillu aamma takutitsilluartaqattaarput. Uanilu finalemi unammisut tassa sungiusaasugissaarluarput. Sungiusaasuisalu tassa aqutsinerat kusanavimmik aamma inerneqartoq taanna assortorneqarsinnaagunanngilaq. Tassa. Arsarnermut aqutsillaqqinnerit sungiusaasut tassani uani unamminermi finalemi ingerlatsipput. Tassa B-67-ip sungiusaasua aammalu G-44 sungiusaasua. Taktik ersarissigaluttuinnartoq nunatsinni arsarnermi nuannaarutigisariaqarparput. Arsarnermi unammisaqattaarnerni takutitsilluartukuluupput taktikkimik aamma taanna ippassaani landstrænerip oqaloqatiginerani nuannaarutigalugu oqariartuutigisaasa ilagivaat. Kalaallit taktikkimik atuinerata annertusiartornera, ersarissiartorneralu siunissami qularnanngitsumik aamma iluaqutaajumaartussaq nunanut allanut unammisarnerit annertusiartortillugit. Tassami taamaappoq aamma isumaqarpunga G-44 nummer to-nngornini ajorusuutigissanngikkaa ilaqarfasissorujussuuvoq sølvinnanneq aammalu inuusuttuararparparpassuit takuagut sassarteqattaagai. Qularnanngippat siunissamut tassa sikringerujussuup qulakkeerinerujorujussuaq pereersimagunarpaat. Tassa uani taamaappoq. Aamma klubbit allat ippassaq soorlu arsartuni takuagut inuusuttuararpassuit arsartinneqartut. Tassa qularnanngivissumik siunissami takusaqattaassavagut. Aap, ilumut B-67-ermiut pilluaqqulluarparput. Uani pissartanngortuusut. Tassa aammalu nummer 2-nngortut aajuku imminnut qiimassaqatigeeqqipput G-44-miut aamma taanna pisisissamisoorpoq timersortartorpalaarnerulluni nuannersoq. Inuusuttuarartai qularnanngilaq sequsunasiipikkit. Inutsiaq Olsenikkit. Norsaq Ollarikikkut. Tassa tamakkua siunissami takillertaatalissagunarpagut aamma arsaatut unammersuarneranni. Tassa neriussaagut aamma siunissami kalaallit arsaatartut kattuffiata angalaniarnermut tunngasut pissartanngorniuttarnerit eqqarsaatigalugit annertunerusumik ukkatalaariumaaraat. Uanimi tassa holdit arlallit angalaniarneq peqqutigalugu holdit pingasut takkutinngitsooramik. Taamaammallu allatut ajornartumik soorlulusooq naggataani toqqartuillutik. Kikkut ilaasinnaappat, kikkut ilaasinnaappat. Taanna tikinnagu anngunniunnerit aallaavigalugit annguttut neriuppugut apuuttalerumaartut tamarmik. Tassa taamaappoq tassa naalakkersuinikkut aamma arlaatigut aaqqiiqataalaarnissaq pinngitsoorneqarsinnaagunanngilaq tassa ilissi massakkut malillugit siorna naalakkersuisuusoq Peter Olsen. Tassa ataatsimiisitsinikuuvoq unammersuariaatip siunissami ingerlanneqartarnissaanut aaqqiissutissanik aammalu siunnersuutinik assigisaanillu oqaloqatiginnitsitsilluni ataatsimiititsilluni ingerlatsinikuuvoq. Taannalu aamma soorunami neriunarpoq arlaatigut kinguneqassasoq. Tassami nunarput iserartoorujorujussuaq immikkuullarilluinnaqqissaartumik aamma unammersuarnermi ingerlatsivigisarpoq. Aamma taanna allanngortinneqarsinnaagunanngilaq. Aammalu inuit ikittunnguugatta nalunngilarput. Angallannik imaannaanngitsukuluuvoq unammillagassaqarnerput aallaavigalugu imaaliallaannaq peqatigiiffiit namminneq ulluinnarni ingerlatsinerminni aningaasarpassuit atorlugit matussersinnaanngikkaat kisianni illuatungaani naalakkersuinikkut peqataarusussuseq atorlugu aammalu immaqa angalatitseqatigiiffiit maani nunatsinni atikkagut arlaatigut immaqa sponsoritut isumaqatigiissuteqarfigalugit angalasarnerni unammersuartarnerni atorneqartarnerisa aalajangersaaffiginerisigut unammersuariartortussat tamarmik unammiffissaminnik apuuttarnissaat immaqa qulakkeerneqartarsinnaagaluarpoq. Neriunniarta immakkut silaannakkullu periarfissaqartitaasut isumaqatigiissusiorfigalugit suleqatigiiffigerumaaraat. Tassa taamaappoq aamma uani oqarsinnaagunarpugut nunatsinni arsarneq assut siuariaallassimavoq. Tassa ivigaasanik qujanartumik sineriak tamarmi illoqarfiit tamarmik arsaatarfeqalernikuunerat uani aamma arsarnerup ineritingaatsiarsimanerani takussutissartaqartitsilluarpoq. Uani unammersuarnermi takuarput arsaq tamarmik aamma nunaqarfimmiortaasut Eqaluk 54 assut arsarnermik takutitsilluarput. Tassa arsaq arsaaffiit qaavatigut assakaatillugu siornatigut arsaq silaannakkoortinneqartartoq takussaasarnikooqaaq uani nalitsinni. Massakkullu ivigaasat una arsamik ingerlaffiulluarsinnaasoq atorluarneqarpoq. Nunakkut ivigaasat qaavatigut arsaq ingerlanneqartoqattaarpoq taamatut nuannersukuluumik. Aammalu arsaattarfiit taamatut isikkoqarneri aallaavigalugit annertuumik ajutoortarnerit taakkua tassami takussaavallaanngillat ukua pinngitsoorneqarsinnaanngillat, tassanngaannartumik pisoq aallaavigalugu soorlu ippassaq ilaa talimini napisisoqarpoq. Ukiunani makkunani tassa arsaattarfiit ivigaasaaqqani qallikkat assorujussuaq aamma meerartatta atorluaramikkit sungiulluarujorujussuassavaat, aqaguaguusaannannguakkut. Ilumut iluaqutaaqaat ivigaasat arsaattarfiit aamma nunat siunissami nunanut allanut unammisartuisa takkuttussat nunanut allanut unammillersinnaanerata pitsaanerusumik qaffasinnerusumillu inissinnissaanut aamma pinngitsuuinnatik aqqutaaqataasissaapput. Taamaammat nuannaarutigivarput assut tamatta Ivigaasaaq arsaatarfiit atilertinneqarsimanera. Immaqa siusinnerusukkullu atilertinneqarsimasuugunik suli qaffasinnerusumik massakkumut inissimassagaluarpugut. Taama. Aammalu piukkunnartertagut immaqa taamaasillutik qallunaat nunaanni arsaatartut pitsaanerni arsaqataasaleriarsimasinnaanissaat qulakkeersimassagaluarparput. Aallartikkiartuaarput massakkut ila ilisimasaqarpugut Koldingimi inuusuttuarannguamik maannakkut ilaasoqarpaluttartoq. Amerlisiartussapput qularutissaanngilaq tamanna. Aammalu suli kalaallit arsaattartut kattuffiata sungiusaanermut tunngasunik pikkorissaanera kissaatigineqarunarpoq annertunerusumik ingerlanneqartariaqartoq sungiusaasuinnaat eqqarsaatigineq kisianni aamma siulersuinermut tunngasut. Tassa taakkua taama. Tasiorput imminnut. Sungiusaassapput siulersuisut suliassatik allat suliarissavaat. Taanna kissaatiginaraluaqaaq annertusaavigeqqinneqarnissaa soorlu aamma tassani siulersuinermut pikkorissaanerit eqqarsaatigalugit Kalaallit Nunatsinni Timersoqatigiit Kattuffiat taannaasariaqaraluarpoq nuna tamakkerlugu pikkorissaasoq. Ilumut. Tassa ilumut uani takuneqarsinnaagami sungiusaasut marluk tassa taakkua ilinniarluarsimarpasitut assut uani sungiusakkatik finalemi unammisippaat aammalu taktik atorluarlugu aappaatalu iluatsinnerigami soorunami uani pissartanngortutut oqaatigineqarsinnaavoq tassa B-67-ip uani unamminermi arsarnerit aallartinneraninngaanniit G-44-miit arsamik tigusigaangata aportarlugit tikipallattarlugit periarfissippiarnagit taamaasillutik uani unamminermi aqutsineq tiguaat ingerlatiinnangajak aammalu periarfissiissutigineqartut atorluartarlugit isertitsisarnermikkut uani pissartanngornera tassani oqaatigineqarsinnaagunarpoq. Kisianni aamma oqartariaqarpugut ullut arfinillit ullut tamaasa 2 gange 45 minut, ilaatigut 50 minutsit angullugu. Arsarneq ingerlanneqarnikuuvoq, taamaammat aamma tupinnanngitsumik immaqa G-44-mi arsartut ilaasa sivisunerusumik arsartarsimanertik immaqa aallaavigalugu nukimminnik aammalu qasunermikkut arlaatigut malugisaqarnerat uani aamma immaqa ersiit takusinnaagunarparput. Tassa malunnarluinnaqqinnaarpoq holdit taakkua ilaa sapaatip akunnerata ingerlanerani ullut tamakkiallugu unammisaqattaarnertik. Naggataanut malugisimavaat ilaasa qularnanngilaq tamanna takuagut. Neriunniartali kingumut uterfigeqqikkumaarigut pulje marluk tamarmik immikkut sisamanik holdinik unammisullit. Tassa taamaappoq aamma taanna qularnanngilaq, ja, ingerlakkusunneqaraluarpoq maani kisianni tassa angallannerup tamanna pisinnaatinngitsoorpaa. Ilumut, tassa malinnaarusaasuugut, oqaqqugaangattugut oqaannartassuugut. Seqinnarissuaq ataani unammersuarnerit naammassineqarput. K-33-miit. Uunga maanga inissittuugunik. Medaljennatsineq tullinnguuppoq. Aatsaat tassa. Tuunngortut G-44 Qeqertarsuarminngaanniit. Uunga. Pissartanngortut inissereersimapput. Tassa tre-nngortut. Imaappuusia uani. Ai, tuavi. Tre-nngortut K-33-minngaanniit meeqqat agguaasuusapput ujaminik. Ja. Ukiorpaaluit ujaminnassimanatik K-33 kingumut ujaminnaqqipput, pilluaqquniarsi isiginnaartut. Taavalu pokalissaat borgmester. Stine Egede. Anføreriat maanga sassalaassagaluarpoq. Hans Knudsen. Tuunngorput G-44 Qeqertarsuarminngaanniit meeqqat ujamilersuinissaminnut aamma piareerput. Ja, tassa massakkut præmianik agguaanerput, agguaanerat uani malinnaaffigaarput. Tassa nuannerpoq uani takullugu K-33-mi arsaattartuaq nukarlerpaat ujamilersuisuutinneqarnerat soorunami aamma taakkununnga meeqqanut misigisaasimassaaq nuannersoq. Kajumissaataalluarlunilu uani aamma taamatut unammisartussatut sungiusarnissamut. Qularnanngilluinnaqqinnaarpoq tamanna. Oqaluuserisassavat akunnerminni annertuumik. Eqqaamassavaat akunnerminni. Aamma immaqa oqarfigissapput imminnut. Taamaalilluta inersimasunngorutta taamaaliumaarpugut. Tassa neriunniarta ilumut. Ineqinaqaaq aajukua ujamilersueqataasut ujaminik ikkissigaangamik qiimalluarlutik, nuannaarlutik, arpallutik, inissaminik kingullanngorlutik inissittarput. Tassa aajuku to-nngortut G-44 ujamilersorneqarput, aamma nuannaaqaaq takusinnaavagut, aamma taamaatariaqarput takutitsilluartukuluupput uani unammersuarnermi. Maluginiarpagullu aamma inuusuttuarartarpassuaqartut taakkulu aamma qularnanngilaq siunissami aamma arsarteqartarnerani atit uani misiligarneqartut takussaallualerumaartut. Tassami inuusutsigalutit assut nukittorpasikkamik aamma arsalerillaqqissorujussuanngornikuupput maannakkut kalaallit inuusuttut. Taamaammat qularnanngilaq siunissami nunarput sinnerlugu aamma avammut nittarsaasilluartarumaartussaasut. Kammalaatigut Qeqertarsuarmiittut aamma pilluaqqungaarpagut. Ilumut. Eqqaamavagut kinguliat ilisarnartut maani takusaqattaarpagut. Aamma inuunerup ilaani unammeqatigisarsimasagut. Taavani Qeqertap annersaani pilluaritsi. Ja. To-nngortut pokalissaat aaqqissuusup Arnep tunniutissavaa K-33-minngaanniit aaqqissuusup G-44 anføreria. Aggerpoq aajuna. G-44 anføreria. Nummer 22. Tassa ullumikkut arsaqataanngilaq tassa ippassaanikkunni uani nerrivimmi aporluni annernikuugami. Ukioq manna nunatsinni pissartanngortut 2023 Nuumminngaanneersut B-67. Ja. Tak, tak. Tassa taakku B-67 pissartanngortut massakkut ujamilerneqalerpoq. Arsaattartuaqqat tunniussaapput. Ujamilersuinialerni taavalu piareeqqapput. Nunatsinni timersoqatigiit kattuffiat tunniuttagaa Tuukaq timersoqatigiit kattuffiat siulittaasuata borgmesterillu agguaatissavaat. Aamma nuannissaaq pissartanngortunik ujamiliilluni. Taannaqa oqarpoq. Nukappiarannguulluni. Aammami niviarsiaqqanik akoqannguatsiarpoq. Aap, ilumut niviarsiarartaqarpoq aamma, ilumut usi. Naligiissitaanerup aqqani. Taamaappoq aamma tassa ulluni makkunani arnat nunarsuarmi pissartanngorniuttut Australiami ingerlapput. Aamma takusinnaasatsitut arnat maannakkut arsarnermi assut pikkorissimasut tassani takuneqarsinnaavoq. Uani aamma naatsumik eqqaallatsiarsinnaavara B-67 aallartinneqarmat 1967-imi. Uagut realskolemi ilinniartuuvugut 17-ikasinnik ukioqarluta. Taamani GSS-imi arsartarluta unammisarpagut. Aallartitsinermi peqataalersiulli. B-67 pilluaritsi aamma taavani illersortai asannittaalu tamarmik pilluaqqunarput. Ilumut Nuummiut, B-67-ermiut Nuummiullu nunaqqatai. Ilaqutaasut, angajoqqaajusut, aataakuusut, ittukkut ningiukkut. Pilluaqquloritsi. B-67-ip ukioq manna pissartanngornerani. Tassa siorna pissartaasimasoq N-48. B-67-ilu finalernermini ajugaasimasoq isertitseriaqattaarnermi. Massakkut B-67 kingumut pissartanngoqqippoq tassa. Ukiuni kingullerni pissartaasaqattaartarnerat pissartaasaqattaartarneri ikiisassaanngillat B-67-ip. Ukiuni kingullerni 20-ngajanni. Aamma taanna tupigisassaanngilaq tassa Nuummimi maannamut inuit 20.000 pallillugit ineqalernikuusumi aamma ilinniartoqarfissuarmi. Ilinniartoqarfissuusumi arsartussaaleqinarnaviannginnami. Taamaammat taama tamanna soorunami qujamasunnarpoq. Sungiusaasoqarnikoq aamma ineriartorneq tassani aamma ingerlanneqartoq oqareernittut neriuutigivarput sinerissamut aamma annerusumik siaruarterneqassasoq taamaasilluni aamma sinerissami arsarnermi sungiusaasut pitsaanerusumik ingerlatsillutillu arsarnerup assiginerusumik ineriartornissaanut aqqutissiuuseqataasammata. Taamaappoq. Aamma maluginngitsuunngilarput. Nunaqarfinnguup Kangaamiut tassanngaanniit kingoqqisut ilaat Kreutzmannit arsarluartaqattaaqisut. Suminngaanneerneq apeqqutaanngilaq, apeqqutaaginnarunarpoq piumassuseq. Tassa taamaavippoq. Ilaatigut aamma uani pissartanngortuni ilisimaneqarluarput arsartut arlaqaaluttorsuasiit aamma maani Kujataani meeraanikuullutik. Kujataani arsarnermik inerisaqqaarneqarnikuupput. Ari Hermannikkut, Carsten Møller Andersenip, Brian Rosing Kleestikkut. Tassa taamaalilluta nunatsinni arsartartuaraatigut pikkorilluinnaqqissaartut periarfissartik atorluarlugit ineriartornerminni maannamut illoqarfissuarmi aamma takutitsilluartarnerat nuannaarutissaavoq. Aammalu ilaatigut nunanut allanut unammisartutut inissisimallutik. Ja. Pokalissaatiginnginnerani aamma unammersuarnermi finalemi dommerit maanga sassalaassapput. Unammersuarnermi finalemi dommerit. Pinngitsoorsinnaanngisavut ersaataaniarsigik. Tassa finalemi dommeriusut aamma ileqquusoq malillugu tammajuitsissinneqarput uani. Taamatut dommeriusimanerminni finalemi aamma eqqaassutissaminnik tunineqarnertut soorunami nuannaarutigivaat. Eqqaamanertut ilagisarpaat aamma unammisartuusigaluni sungiusaasuutigaluni aamma dommeriusarsimaneq. Kisianni tassa aqqutissat taamaakkaat. Meeqqat. Nunatsinni pissartat anføreriat Patrick Frederiksen. Pissartat pokalissartik aajuna tigivaat. Anføreriata Patrick Frederiksenip ilani ornippai. Ileqquusoq malillugu pokali B-67 Nuuk. Kivittaarneqarpoq. Tassa B-67 Nuumminngaanniit pissartanngortut taamaasillutik pokalissatik tigivaat. Taavalu tassa aamma pissangatigineqartartut tullinnguutissooq uani tassa ukiut holdii. Aammalu suli taamatut ingerlassaguni Taava aamma. Tassa aamma pisarneq malillugu uani tunniunneqalerput akersuutillammak, teknikeri aammalu 2023 arsallammak. Unammersuarnermi pissartanngorniunnermi ukiup iligiivi landstræner suleqatigalugu toqqartorneqarnikuupput. Toqqartorneqartut maanga sassalaartassapput. Ukioq manna målmanditut toqqarneqarpoq Brian Rosing Kleist, B-67. Tassa aamma taanna maanga issisissamisoorunarpoq. Taamaappoq. Målimiittuusuni misilittagaqarluarluni. Forsvarimi. Tilluartoq. Forsvarimi Carsten Møller Andersen, B-67. Soorlu una aamma taanna apeqqusigassaanngitsoq. Brian Egede, K-33. Takuat. Takuat, Brian Egede, K-33-minngaanniit. Landstrænerip maluginiarsimallugu tassa taanna aamma eqqaasaa, torrak. Forsvarimi aamma Nuka Aapia Broberg, GSS. GSS. G-44. GSS. Ja. Forsvarimi Patrick Frederiksen, B-67. Midtbanemi Aputsiaq Andersen, G-44. Tassa Aputsiaq Andersen aamma takutitsilluartukulooq midtbanemi arsartuni. Midtbanemi aamma John Ludvig Broberg, B-67. Qeqertarsuarminngaanniit kingoqqisut aappassaat midtbanemi. Pingasut. Massakkut midtbanemi. Midtbanemi, ja. Midtbanemi René Eriksen Petersen, B-67. Aap, aamma taanna pisisissami soorluinnaqqissaarpoq. Aasiammiut siuliilu Qeqertarsuarmiut nuannapput immaqa tamassa. Renip. Siuaniittut Søren Kreutzmann, B-67. Tuurut. Søren Kreutzmann, B-67, ilumut. Tamakkua Kaalertakkut. Ilaa, arnerat. Karl Kreutzmann. Siuaniittoq Niels Erik Eriksen, G-44. Aha. Aap. Eriksen. Aajuna sassarpoq. Ittoq Ari Hermann, B-67. Aamma taanna aamma apeqqusernеқарсиннааgunanngilaq. Tassa taamaalluinnarpoq. Tassa nunatsinni pissartanngorniunnermi 2023-mi ukiup iligiivi aajuku. Nuannaarutigalugu tupaallaatigilaarlugu oqaatigisinnaagunarparput K-33-minngaanniit Brian Egede kinguarsimasuni aamma årets holdinut ilanngunneqarmat, tassa taanna ippassaani ikkunni landstrænerip aamma maluginiarluarsimallugu oqaatigisaa tassani timitalerneqarpoq. Nuannaarutissaavoq aamma. Taamaalluinnarpoq. Toqqakkat tamakkua pilluaritsi. Aamma suli arsaalluartarisi siunissami. Tassa taamaasilluta takuarput aamma årets holdi toqqarneqartoq assut nuannerpoq, oqareernittut K-33-minngaanniit aamma tupaallaatigilaarlugu 2023-mi toqqarneqartoq. Brian Egede K-33-minngaanneersoq årets holdinut ilanngunneqarpoq. 2023-mi akersuutillammak dommerillu aalajangernikuuarput kinaasanersoq. Akersuutillammattullu toqqarneqarpoq Nattoralimmiit. Qanormaanna. Mika Peter. Mika Peter. Mika Peter, Nattoralimminngaanniit. Akersuutillammattut toqqarneqarpoq. Taama. Tamaaniinerpa? Mika Peter akersuutillammattut toqqarneqarpoq. Nattoralimmiit maaniitteqarpa? Taamaattoqanngitsoq. Inittassaminut apuukkumaarpoq. Aakin aggerpoq. Aap, iseriartorpoq arsaq fimmut. Apuutinnginnerani arsaleriallammattut toqqarneqarpoq. Niels Erik Eriksen, G44. Niels Erik Eriksen. Aajuna Nattoralimmioq aamma takkuppoq. Taavalu. Ukioq 2023-mi nunatsinni pissartanngorniunnermi arsallammak toqqarneqarpoq Ari Hermann B67. Aamma soorlu. Taanna aamma pissassissamisoortoq tassa. Ilutsissamik tuppoq. Aap, arsallammassuaq. Ari Hermann. Taavalu aamma arsallammak tunineqarpoq. Kaata Siatariminngaanniit 5000 kroner. Så. Takka. Ja, tassa uani nuannivissimik pisoqarpoq tassa arsallammak. Ari Hermann. Uani unammersuarnermi 2023-mi nunatsinni arsallammak. Ari Hermann aamma Kaata angalatitseqatigiiffik Kaatariminngaanniit 5000-inik tunineqarpoq taavalu arsaleriallammak tekniker Niels Erik Eriksen kiisalu akersuutillammak Paamiuninngaanneersoq Carl Peter, Carl Petermik ateqarunarpoq. Pilluaqquagut. Aajukua assillugit. Taamaalilluni ukioq 2023-mi angutit unammersuarnerat pissartanngorniunnerat naammassivoq. Aaqqissuisunut K33 qujanarujussuaq. Tassa maannakkut aallakaatitsinerput naammassilerparput. Uani takusinnaavarput B67 pissartanngornikut aammalu aataannguaq årets holdit aamma ilisaritinneqarput. Nuannerpoq aamma takullugu landstrænerip toqqartigai årets holdimi. Aamma apeqquserneqarsinnaagunanngitsut takutitsilluarnikut assut. Tupaallaatigilaarparpullu soorunami aamma nuannaarutigalugu kinguarsimasuni holditut toqqarneqartoq. Brian Egede K33-minngaanneersoq, taamatuttaaq aamma inuusuttunnguaq G44-minngaanniit Nuka Aapia Brobergiugunarpoq. Kinguarsimasuni toqqarneqarpoq kiisalu årets holdimi aamma ilaapput G44-minngaanniit Aputsiaq Andersen aammalu Niels Erik Eriksen. Tassa taamatut oqaaseqarluta ukiaq manna maani nunatsinni angutit inersimasut pissartanngorninnerat Qaqortumi ingerlanneqartoq naammassivoq. Qujavugullu isiginnaartutsinnut ulluni tulliuttuni kingullerni malinnaasimasunut. Aammalu aappaagu unammersuarnissamut qilanaarluta utaqqissuugut sumi ingerlanneqartussaanersoq suli paasinngilarput. Angusagissaartullu K33 nummer 3-nngortoq, aamma G44 nummer 2-nngortoq, aammalu pissartanngortut B67 pilluaqquagut. Pilluarti. Juulut aallakaatitseqatiga qujanarsuaq aammalu KNR-imi sulisut tamassi qujanaq malinnaatitsilluarassi sineriatsinnut. Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland naggat.gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmut akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma Kuniip Hotelilikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Hotelit ikiussavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit.